Khugrana ta khai. Jotono no lamsogo tai sani vlog o norokno, tamni hwnkhe oko tabuk hwnkhe eko seri kwlaijak, oko eko nok bisingo no ang hai phano eko light rok sirijak serini bagwi nukya ma khere khere janala rok khe ang phiyok bo hwnkhe tak phungni jora o ang nukno 8ta se bajina naitokha hwnkhe hai phano mamphiyoko hwnkhe ang mamphiyokna bagwi ready wngna bagwi eko thangwi tongo nokno ang phunuknai tamo songnai phaidi hwnkhe tini ang thaipung khe thaya songmani nokno phunuknai phaidi. Naitong norok ang baksa tei takhwna ani video no nugwi subscribe tei comment share khai tongkhai subscribe khaidi, comment khaidi, share khaidi, like bo khaidi. Hinkhe ani video rok kaiya kho ani kosto norok kisa bujidi tei ano chubai tongdi hinkhe please norok ani subscribe khai pungya wngwi subscribe khai ridi. Aswkno phaidi leliya, kok sakai nungko mini rok bisi kanai hinwi ta ang nasna lesinai phaidi ang thebo khugrana. Thaipung khugrana ta khai. Kwchang hwnwi sut, sut. Ma, ma. Ang khuna se rwngya tong sio. Ei. Ma, twi tangkha bo yak khana mani jat. Bukong hwn. Bang de bangma se. Thapa tinta no line, oro khe cha sorong, oro khe mai, oro khe thaipung boksajak. Hinkhe ang tabuk obono kariui thogo charogwi butter bai risinai. Thaipung ang hinkhe norom wngnai, tabuk khe songsinai. Naitongdi. Eko hukulung khe khulok rikha. Oro alu kisa rijak hinkhe ang alu rok suprui sibainai hinkhe eko pera thangjak hinkhe tei baksa khe supruya. Ani bwsano mai bai sapi kisa rwna bagwi giri songnai ang, gibo kisa tongo chini oro bai ta songnai. Giriui songnai khe o gi khe usung nukjakya kho. Songnai camera hachal wngkha ukolok se mari o tamni khe yang o hwnkhe rwchanai mui stand kwrwi ba. Hinkhe tabuk khai nini mai masa no. Sal di borok o waisa ni mai khe bai salsa khe tiri ma le de. Ta phung ai tiri tiri do. Ang camera kwrwi ni ungkulok se khe phone rina omo phunuk maya hai phano kisa sa sobdo sing pa khwnai tongmani kisa khwnai. Hinkhe tabuk khe ang piyaj rok moso rok rwgwi rakha. Ebo kwchangmani khorang si chikon de. Tamo khorang chikon si nang ka bui. Bwsa khe bwsa kha khe o cherai bai kak laiya, hwnkhe borok rok phai ta hwnkhe bwsa mane datsi bwsa kha. 6ta o no abo se ta 9ta baji tongkha. Mui songlai hwnkhe mai chabani iko wani hwnkhe nwng 10ta 11ta mai cha. Cherai bai, wngkha khainai hinwi songkhlaio. Ani logi no kaisa bo tamo ma ma chaliya, ang jati songmani wngwi songbai ya wngwi tamo se himo tabuk tong tongo ba. Waisa phano boss ongkhorya kho, ongkhorya phano sakbo torwi tongo. Joto wngkorokno, chini rajarokno. Hwnkhe tabuk bono sokphlai tongphaikha mama song. Hasingno phaio sana bagwi ba bui chari hinwi. Waisa phano ongkhorya, thaya rok khe bui bwkha rok da logi phano twma bo chongwi tongo hinwi. Haiphano chwng nogo tong phano support khaio, angbo support khaio. Tamni hwnkhe chwngbo waisa nai nini nango. Hwnkhe iko, ang bagwi thana nai chwng khai. Pare. Bo. Madam rang kisa rw sokya. Golo golo mo tini na bo. Bui tongo, ani oro bui ya tongo nai. Tamo bui songkha? Kakai song kakai. Oh. Chanda, chai khani hibai. Ehe, ta song song gari ko, tara phano. Kaliya da. Aku kere. Bui suma kuya ko ang mai, tabo si song nai to. Borok ma. Kaliya. Ang kaching ko khai nai kang ke, oi. Se, ko khai ta tu kai. Kaching dol dol malai kang ke, bawo ma ngorok. Kusu si dol dol. Ko thamai ke bela ni anai pai ko. Nano. Mai si masala mo yai ko. Bawo bo, bawo salang kana. Phat, phat. Asuk do. Sera, komani, giye kherang mani. Muyo na nai. Ha? Tam thuruk sa. Asol hung di hung klai tong kasa. Tabuk hwnkhe hor wngkha, phungo mui song paima rok mai chama rok phunugwi manliya, tabuk hor wngwi se, hwnkhe ang to phungo thaibuk mui rok songya diba, hwnkhe ta khe soup nungna hinwi thungna nai tongo, soup packet tubujak ang. Obo wngkoni mogodam rok jotono oro tongo. Mogodam rok wngkor jotono sapuljak. Rikha. Soup hino bono khai sweet corn bai aro chicken hinwi rijak. Obono bwtwi hai bahai khe use khai nina iko. Ang oro twi kutung naiya diba, oro ni nahawi iko oro rikha. Tabuk ani bwsani bata bo khaijak. Je borok rok baksa lengjagwi wngkoi rok tongkha hinkhe sori wngkoya hinkhe soup rok pai nungdi. Soup rok nungma bo, soup khlai nungma bo kisa wngko wngo. Bwsak rok wngko tei kisa phan manma hai wngo, tamo hinkhe mai chai miya rok hinkhe omorok nungwi tei kisa wngko. Tei kalok tongo. Amo mogodam to sweet corn ya di ba abo kwrak ya do, abo kwrak hinwi phano. Nokha babu ni banta. Nokha babu ni dak thanani bagwi. Omo khe buma bai buphani ta. Tutu. Thathok baba. Thokya. Hitan chasa. Ang no khopsa. Thokbo na. Nang hai tolo asuk mai de bua, nang ko video sinu kebla habu. Khati mama ma. Ana logi boria camera rok. Asuk kan tui koya. Thoka babu. Boria kisa. Thoka babu na. Bukhai bwsai hinwi rok. Si kok rok camera rok twi chagwi waisa bono waisa phano logi maya ani views rok. Norok saka views thani ang sai chuma kosto khe khaijak. Jotono yang cherai gwnang aboni khaiming tongo. Abo norok ani video nukthok subscribe, comment, share khaijak. Sweet corn and chicken soup. Ha babu? Thothok ka? Bo se nung majak. Mama tongo tongo chanani no. Chanani baba. Hai hila baba. Iko mobile khai hai. Masingni jora hwnkhe bisi bagmo thogo na babu. Masing hwnkhe soup nwngdi. Yakti sadi nus nuhuliya. Phungo nwngdi, sarigo nwngdi. Hai hindi. Thogo. Masing jora soup. Thogo thogo hila baba. Bo thogo thogo bo nangri. Thogo thogo. Koni bai phika. Ei koni bai. Bo nwngjak. Bokhai rijak ma si bini mano khopjak khani ri kana. Bai. Abai. Oi. Kimnai tong ma ga. Bai. Chocolate. Sadi. Tho thok jaga swngnai ga ni bai no babu. O bai tho thok de. Bai. Tho thok. Bai. Thok. Bai. Thok. Thogo hwnde. Tho thok baba. Thok. Gun. Bini khe choi gun. Hai, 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 hai. Gan ya bo baba. Jeng si video nuk nuk hai ni. Camera si bon khai. Are, ana oro phar. Mo pa khai si ang mui rok song sinani. Mai khai song. Ni bai khai nang bai khai nai gre. Iko nai gre. Ang mui na, ang mui na. Ani mo pa khai. Nini dadu phaikhe na? Chwng khna bo nwnglai nai babu na? Do, mota wngliya.